Nituracaka na nyumba ya mutungatiri na muini wa toro wa matha kana kamami uria utigitwo ni matha-inuru wake. Ngai aroheana thayu na kumiriria mundu ugwitwo wa toro wa matha ni akwa akiandika mwena uria wa Facebook umuthi, rest in peace my mother in law, na wa Kenya magikorwo magithii haria mwena wa comment section gukorwo makiumiriria family ino. Ena Lucy kama wako pole kwa familia, ena Mpenda Amani akawa condolences to the entire family, rest in peace mama. Ena Joseph Mohi akawa condolences to the family, poleni sana, Mungu awape faraja. Ena Ruth Nyakofi anasema pole. Ena Masikim anasema pole. Guku no kwa Mwangi wa mohoro twaiko tukihoya Ngai ako akimahe hinya family eno ya watoro wa matha daikeno mena kahinda karitu. Gako ngikuoya na gitio kinene ukoge subscribe thini wa YouTube channel eno.